Ikharakhara bendingarelate ncam because andihambi ngekharakhara, ndiphethanga ziphalaphala zelalini, ndikhabhela iinkomo, yabo. So xa ndibona, xa ndivuya MTS ithi umntu omnyama akafuni ubona umntu omnyama go lewe ndiyaziyo ke mna, yabo. Yeah, so uba ndibe nayo egumbini, yho, hayi ke ngoku yandichukumisa kakhulu kwaye yandakha as umntu, nam yandenza i-confidence yam ngoku ndingumjita wasezilalini. Qhakaza, qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza, qhakaza. Qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza mntase sithi mntase qhakaza. Qhakaza, qhakaza. I am CJ Audrey Nelana. Gama lam ndinguNtobeko uNtonto kaNkume. And welcome to Qhakaza Mntase, the youth show in the Eastern Cape, made by the Eastern Capers and for the Eastern Cape. Ikhaya lengqwele, uyakhumbula kaloku iMpuma Koloni siyazi ngoba is the home of legends, so likhaya lengqwele lelo. Siqhakaza mntase kulapho khona uzawuva ncamncakasana apho sithatha khona abekhaya lengqwele sibabeka kule platform namhlanje. Sakuxelela uba namhlanje basihlele nabani, kodwa ungalibali ukusubscribe. Ewe, usubscribe on our YouTube page, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, sikhona kuzo zonke indawo. Ucofe i-notification button so that everything esiyithethayo uyayazi, uyayiva. We are all in the same tune. With that said, South Africa is one of the richest countries with culture, right? But simkhulu kakhulu apha emculweni. Apha kumculo ke wethu walapha eMzantsi sinomaskandi, siphinde ke ngoku sibe negqom, hey hey. Bengala mapiyano. But wena Ntonto, uyayazi ubana i-hip hop is inabantwana izele. Mandithi inyaniso yoba ndisandoyilandela i-hip hop. I didn't know uba kwalapha e-hip hopini kukho i-hip hop kwalapha e-hip hopini. Heyi, ndikuxelela mna ke nge-trap. Ndikuxelela nge-trap soul. Ndikuxelela nge-drill. I-drill ke eyase-UK, kukhala skr pa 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 pa. Hayi, mna ndizazela ispaza because ndikhula pha, ndikhula pha sithi mna isihlangu zamacheri sinxitywa ngamajita, isihlangu zamajita sinxitywa ngamacheri. Oh, boom boom che, boom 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 che. Isiphaza ke yalapha eMzantsi leyo. Amajita xa behleli phaa eshophu bebamba inkawuza. Laa nkawuza beba yi-8 enkawuzeni eyi-1, but asikolapha. Asikolapha, asikolapha, asikolapha. But yeah, ngicela usixelele mani ne-viewers zethu. Please tell them what do we have in store. Sure, mbukeli wasekhaya namhlanje sihleli, let me use igama elithi ityendyana. Umfana, umjita waseQonce, uyakumva soze alishiye igama laseQonce. Kwisiphaluka ekuthiwa kusePiltini. Uyakukhumbula ke mbukeli, iPiltini ngeyona ndawo eyaziwa kakhulu eMpuma Koloni enembali, ilala apha eNcefana yakho phaa ngo-1848. Abantu abanintsi abaphuma apha kwezalala singabalula oobawo Steve Tshwete, esingabalula oomama Zondeki, esingabalula abantu abafana, umfundisi uReverend Tiyo Soga, lo lizalisa idinga lakho, wayefunda phaa emishini ePiltini. Uyaphosisa. Uyamazi uDr W Rhubusana, umfundisi? Lo Naye i-Department of wayefunda phaa Education. ePiltini. So ndivumele xa ndisithi iPiltini likhaya lengqwele, lakhupha abantu abafana no Flash Kumkani. Kumkani. Welcome to the show, bra. Welcome to the show. Andibulele Welcome to the show. nangethuba. Wamkelekile kuQhakaza Mntase. Enkosi kakhulu, nam ndiyabulele ngethuba, ndibulela ngoba nina ndimema ndibe lapha, enkosini kakhulu. Yazi xa ubizwa, mhlawumbi ekukhuleni kwakho phaa ePiltini, noba uyothuka mhlawumbi ubizwa, uyathi umntu, Hlumile, Hlumile, sowuhlumile Mangolothi. Then there's uFlash. Uzasohlulela nje basincokola. Basincokole ngoHlumile Mangolothi. Ngubani Hlumile? Masiqala apho nje. Okay, uHlumile Mangolothi yinzalelwane yaseQonce njengoba usutshilo kwilali yasePiltini. Ndikhule ke engingqini endikhula nazo, bendithanda kakhulu ibhola. Ebholeni bebendibiza Hluster. Hayi, bendidlala Udlala number baba? 10, number 10, bendingqasha nyhani yo. Messi wasezilalini. Yeah, ekhuleni kwami bendisaziwa ngaloo nto. Kodwa ke nathi njengoba ndikhula uqala kwami uba nefowuni, Ndathatheka kakhulu kumculo wespaza. Bendimamela kakhulu Pizzo, Driemanskap, Uphizo lona ukuba ufile sangcwatywa icasket eyi-one. Okay. Yeah, bonke nomaXhoseni bendikhule ndimamela bona. Le nto ke ngoku kaFlash, ndiyacinga uba ya-influencwa ngabo le nto ye-hip hop, yabo. Because oobhuti bam nabo beberepha ngesiXhosa. So le nto ye-hip hop mna ndincance phaa kubo, kodwa ndiyakhumbula ndikhe ndathanda nekwaito. Khona omnye womalume wam omncinci, yena bekathanda udlala uEminem. Kodwa ngelaa xesha azange intouche i-hip hop. Ngelaa xesha ndizoyiva mna phaa kuPizzo, ngqondo yho, hayi ke, yabo. I think it's nice xa ukwazi urelate kumculo ngelwimi lakho. I think uye wavakalelwa ngaphakathi because uthi bumamela i-English rap artist, but ubungayihoyanga, but ufike esiXhoseni waqoma, ikhona into yahlala. Flash, khawukutsho ke, njengoba unguFlash, what inspired you to make these moves that you are making in the industry? Mna sisi wam, umbono wam wakhiwe wabunjwa kukhulela elalini. Yonke into endiyenzayo i-inspire yilawe yoba ndikhulele elalini mna, yabo. Phaya ezilalini, sisi wam, zinqabile izinto ezifana noba kubekho irapper sayibona eTV, phofu kwa into enomabonakude. Thina siyithatha ngento yoba angabantu baseJoburg bodwa Uyaphosisa. Yabo, ngakumbi ngokwelaa xesha bendikhula. So umnqweno wam mna, ndaye ekuqaleni kwam urepha, ndiqonda ndifuna uthatha le way ndibeke kwelaa zinga for uba abantwana bakhule emva kwam bangayiboni kude, bona bayazi uba ungaba yi-superstar, ungaba nguye umdlali webhola odumileyo wehlabathi njengoMessi, akhathaliseki into yoba ukhulele ezilalini Wokukhula phaa elalini. okanye kwifemeli enjani, yabo. So umbono wam mna ngulowo kakuhle kakuhle, kuthatha ilali ndiyibeke Kwi-spotlight. Yeah, kwi-spotlight, kwenzela nabantwana abakhulele phaya bayazi uba bangaba zizo nantoni na abafuna uba zizo phezu komhlaba. Sure, ndiva ohlobo uyibeka ngalo yoba uyithathe ilali uyiveze mhlawumbi elibala, kwazi uba okay, there's uFlash wasePiltini. Ndiyafuna uyazi into yoba ungena kwakho emculweni mhlawumbi ubulindelekanga, i-response benjani xa uqala uqomba okay, ndiyaphuma ke, ndifuna umveza lo Flash lona, ibe njani i-response nje xa uqala mhlawumbi ungena kwi-industry? Uqala kwam ibingekho lula, bhuti wam. Ngoba ndikhumbula kwa uqala kwam kwalapha ndandifunda eBhisho High. Qala kwam phaa, xa ndifuna urepha nezinye ii-rappers ezazisezinegama zona phaa eBhisho, amajita ayendibetha phandle, because ngelaa xesha ii-rappers ezazibig apha eMzantsi yayingo-AKA, yayizi-English rappers kakhulu, oo-Proverb. So xa ubetha ngevenek ibingekabi into exhaphake kakhulu. So mna ndibetha ngevenek, amajita ndiwabona uba ayanyantsa le nto, ndiyawacela ukubetha ifeature nawo, andibetha Cela ungena. phandle. Yeah, andibetha phandle. So uqala kwam ibingekho lula, yabo. Kodwa kuthe xa sekungeno mna ukuze ndimamele i-SA hip hop, ndiye nda-inspire yi-blow up yo-MT noSjava. Mna bendikade ndizimamelela ispaza qha, i-Cape Town rappers, yabo. Yeah. So xa kublow MT ndaqonda yiyo le way ngoku amajita ibethe TV. Inje le way. Hayi ke nam ndingayibetha. Kulapho ngona ndathatha yeah, ndathatha isigqibo soba mandiye eRhawutini, ndaphusha phaa, kanti ndizawudibana nazo neebrazi zindikhosane, ndikwazi nam uzenzela igama ke ngoku. Let's talk about your journey with UMT and your journey, because uthetha ngeKapa, uthetha nangeJoburg, and your journey with having to leave apha e-Eastern Cape, uhambe uye eRhawutini. Hey, Uthatha isigqibo esikhulu kangaka, Sikhulu. soshiya iphondo, loshiya ilali, uyotsho eRhawutini ongazi kwa Rhawuti. Also ukubona mos xa useRhawutini kukho hey, kukho lama ezaa bridges, ne, uqoma hey, kukho abantu apha. Well, did you not have fears? My first question, I think, is did you not have fears ushiya ikhaya lakho? And number two, what is your journey with the whole MT and being co-signed by them? Yes. Uthatha kwam esaa sigqibo, sisi wam, kwangelulanga. Ndihambe. 2016, kodwa sendineminyaka inoba iyi-2 sukela ngo-2014 ndiyicinga uba eyi, ndifuna uyibetha apha e-Eastern Cape. Eyona nto yandiphushayo imeko endikhulele kuyo, ubona abantu, umntu akhule akhule, afunde, abethe phandle isikolo, aphelele kwi-drugs, ayohlala eprizini, yonke nje le nto eyenzekayo apha ezilalini. Ndaqonda, heyi, kunoba ubomi bam buphelele apha, ngcono ndithathe esi sigqibo singekho lula, makhe ndiyozama. Uba ke uba mhlawumbi andikwazanga ufezeka, noko ayonto iqalayo. Kaloku apheleleni abantu baphelela kwii-drugs nezinye izinto. So qonda, hayi, izube yinto entsha, siyayazi into yoba abantu baphelele esithubeni. So ndasithatha eso sigqibo silikhuni silelo hlobo. Khumbula ndixelela umamam uba oledi ndigrand ngesikolo and ndamfakela ngendlela yoba ndiyayibetha, undixhasa ungandixhasi, ndizozibonela. Wathi ugrand, jonga, ndinaloo phesha ke ngoku usiya phaa kuye, usithi, mama, listen here, ndiyayibetha ngoku, ndicela I'm dropping out and uzobona uba mawuthini. Ndamxelela ngelo hlobo oledi, ndikhumbula zange kube lula nakuye, but kodwa ngenxa yendlela endamxelela ngayo wayengenayo enye indlela. Kodwa waye watsho wathi, hayi, uzandixhasa apha kwazi uyakhona. Ndaqonda, hayi ke, kukho nentsikelelo, hayi, makiwe. Ndavaya ndaya eJozi, ndafika phaa ndazama urekhoda, ndirekhoda yonke imihla. Ndadibana noDubai, intaba yaseDubai. Saqala i-movement sonke, noYoung Tuna, omnye umjito weproducer yam, namanye amathi sasibanintsi ngelo xesha. Safumana i-cosign komnye ugrotman kwakuthiwa nguStana, wasithatha, wasakhela istudio, wasifumanela indawo yorenta, sasipana. Kodwa ke i-relationship yethu naye zange iphele kakuhle, saphela sihamba apho namajita ngenxa yezivumelwano ezithile. Saphela ke ngoku umntu ephume yakhe indlela, uba nam sendizobona uDubai evela, naye sezobona uFlash evela, kodwa siphuma kwindawo eyi-one, yabo, sihereze sonke pha o-MT. Basibone kulaa Grootman sasivaya nayo uStana, ngoba nabo MT before i-MT Records babe baphuhliswa nguStana noSijava. Sure. So njengoba upha eminye imicelimngeni oye wadibana nayo, because ikhona into endikhe ndagila nayo, ukhona utyelo lwemali ngathi buperformiswa apha, unikwe iclipper, kodwa ninikwe i-5 clipper, nifakelwe iclip, like thina eminye imicelimngeni odibene nayo kulaa Jozi before ke sizongena kule ndiba ka-MT? Grootman, njengoba nisitsho ekuqaleni, ndifike kungekho bantu ndiphusha nabo. Ndizama uziherezela, ndiyintwana yaselalini. Ezilalini mo sinobuqaba, asiyazi uba kwenziwa njani. Thina sibona nje u-Eminem sekhona, seyibetha, sene-visuals, andiyazi uba uyarekhoda, ushuta ividiyo, uphinde uthini, ingoma ithathiswe njani e-TV, yabo. So ngenxa yonga-understandi yonke laa process, zabakhona ke ngoku ii-challenges ezithile, ufumaniseke uba uyazama uphusha kodwa abantu banaku Because ngulichele. bukrelems. So uyabona uba kuvalekile. Kuvalekile samthathela. Apha, yabo, ubone uba, but kodwa ke ndancedwa kudibana nabantu abafana no-MT the Hustler, owaye wavakalelwa kakhulu njengoba naye inzalelwane yaseMatatiele, so uyayiqonda imeko yokhulela kweli cala. Hayi ke, wandinceda, wandifaka isikolo uGrootman, wandifundisa into ezininzi. Indlela endimuva ngayo namhlanje, izinto ezininzi ndizifumene kuye, uba kwenziwa so na so na so na so. So ngomnye wabantu abandakhileyo uGrootman. I am so happy. I think that's the right word to use. I'm so happy that, like, you went through the journey that you went through, because bungazoba nguFlash asiqala apho, and the fact that udibene nomntu ofana no-MT the Hustler, who's also been in your shoes, how much did you guys relate on a day-to-day basis xa senihleli ke ngoku egumbini nincokola? Nincokola ntoni? How has he motivated you as well? Yo, mna uGrootman, njengoba bendibandakanyile ekuqaleni uba kwangelaa xesha bablowayo ndibabona e-TV, ndatsho ndachukumiseka, because mna i-SA hip hop bendingayimameli, OKO, no, because ikharakhara bendingarelate ncam, because andihambi ngekharakhara, ndiphethanga ziphalaphala zelalini, ndikhaphela iinkomo, yabo. So xa ndibona, xa ndivuya MT sithi umntu omnyama akafuni ubona umntu omnyama, bo leyo endiyaziyo ke mna, yabo. Yeah, so. Uba ndibe naye egumbini, yho, hayi ke ngoku yandichukumisa kakhulu kwaye yandakha as umntu. Nam yandenza i-confidence yam ngoku ndingumjita wasezilalini, yabo, ndiqine, ndingathambi nje ngenxa yoba ndibona abantu ndicinga mhlawumbi baphucukile okanye kwathini, because uGrotman ebehlala ndincoma ngoba ndimu, yabo, indlela endiphakamisa ngayo elali, yabo, izinto ezinintsi, indlela endirepha ngayo ukuze nam ndiqonde kuse leyo ndenza intswempu yileyo yoba bendingqinwa nguGrotman, umntu nam endamngqinayo ndimbona e-TV, yabo. Sure. I think bakhona abantu and banintsi, ndibone nabalandeli abanintsi. KuFacebook ndicinga uba 336,000 ya followers. Now ndifuna ubuyela kule nto ye-drop out. Mhlawumbi bakhona abantwana kanye amajita out there aqomba, eyi, ndiyabawela mani ufana no Flash. Now ndifuna ubhalanisa ke into yoba okay, lo mjita udrophe isikolo. Ithini le nto? Ndiyafuna nje ukuba uthini kulo mjita uqomba, hayi mani, uFlash mani udrophe isikolo yena, so nam ndingasidropha isikolo. Mhlawumbi uyibhalansisa njani le nto? Ungamcebisa njani laa mntu? Ukhona lolu hlobo umntu akulandele kanti ukulandela wrongo. Yabona? Bhuti omdala. Asebo sebephumelele uFlash. Kaloku wayeka noyeka isikolo. Wayeka, yeah. Hayi, mna bhuti omdala ndingacebisa uba ngakumbi kweli xesha sesikulo ngoko 2023 uba ungasiyeki isikolo. Ngoba ngoku kukhona i-intanethi, uyakwazi uba ushute ividiyo ulapha e-Eastern Cape, uyisubmithe ko-MTV Base, idlale, ubonwe ngumhlaba wonke ulapha e-Eastern Cape. So mna ndingacebisa uba umntu ahlale esikolweni, and kubalulekile uba abazali sibabandakanye kwizinto esifuna uzenza, yabo, ngoba nam ndiye ndabetheka kakhulu kuleyo yoba ndavanda eJozi, yabo, ndizama uzenzela le way, yabo. Uwedwa. Ye, ndindedwa, yabo. Uwedwa, So xa at least xa ekhona umzali uyakwazi ukuthi noba xa ukwenzeka into ukhalele kuye, yabo, okanye akubonise apha ba mntanam yabo, ngoba kuthiwa ke sithi isiXhosa inyathi ibuzwa kwabaphambili. Ewe kona mhlawumbi ungayazi ngcono i-intanethi, kodwa kona soze ijike into yoba umntu omdala ngoyena onolwazi olungcono kunomncinci, yabo. I want to add apha kwisikolo. Hayi, yabona ke, how do you feel about i-schooling system ne-educational system yalapha eMzantsi? Because I mean, uyi-musician, ne? When you were in school, how did isikolo sakho sikusupporte with your music career? Because I mean, wena ntonto, abanye bethu abanye siyacula, abanye sidlala imarimba, abanye si-good apha ekuthungeni nokwenza inwele, abanye bayazoba, abanye bayazoba, but and some of us, we are not good in theory, yabo, i-maths nentontoni. So isikolo obukuso, how did it support you in your career up until you dropped out? Ah, mna noko phaa eBhisho High, sisi wami, bezikhe zibe khona ii-talent show. I remember qala kwam uperforma, ya, ndaperforma phaa. And bakhala abantwana besikolo. Hola, hola. Yabo, nafumana Gaba ke lakhe, ndifunela gaba. Hlusta. And Agqiziwe ingqondo bo, okay, sure, le ndayenza nyhani, yabo. Kodwa ke bengekho lawo bayiphushwe, yabo. Ufumaniseke uba ibiwe yenzeka ngelo xesha, kuphinde kufocuswe ezincwadini, noba nothi uba mhlawumbi ootishara bazobona uba okay, lo mntana lona nantsi yona into ayibethayo, bazama umphushela Kuyo. Yeah, kuyo, yabo. Mna into endikhala ngayo ngemfundo yalapha eMzantsi yileyo, yabo, uba ibethelela kakhulu ezincwadini, yabo, isakhono Isakhono somntu uba singaqwalaseleki. siphi asiqwalaselwanga. Phinde kodwa eyona iblame ndingayibeka kakhulu ebazalini, nabo abazali abazama usijonga singabantwana ba U-good umntanam entweni, u-good uFlash. phi. Balindele nje uba masipase, kude kufumaniseke uba ngoku ngumntana ongapasiyo kwakowenu bakubone ngathi mhlawumbi ngumntana odomi. Ube ngelinye ixesha iketile emoshakeleyo ibethe Iyoxela. ivukapha. Ungayanga esikolweni saloo nto. Nto ezinjalo. And ukhona laa mjita, uyamazi laa mjita uphaa e-eriyeni, usoloko xa kumoshakele itep uyiplumber, xa kumoshakele umbane uyi-electrician. Phaa kum wayekhona omnye uGrotman, kodwa siwasweleka ngoku, RIP kuTatshilolo. Tatshilolo, i-microwave yasendlini bayimoshakele, sitatsha yena. Ah, iketile, iron. Yonke into ibetha kwaso. uGrotman uva kwam engathi kwakuthiwa wayeka esigela kwa. Kwaphi kodwa bebethe ezowe. So iya kwinto yesakhono esingaqwalaselayo, kwezinye iidolophu nakwezinye iilokishi nakwezinye ilali, mhlawumbi kuye kubekho umzekelo mhlawumbi i-art center apho kuzawuthi xa bephuma esikolweni bazawuya phaa e-art center, bayazi uba bazayophuhlisa esi sakhono ndinaso umntu. Mhlawumbi ungahlaba ikhwelo elithini? Ingaba urhulumente uyasincedisa kwiimeko ezinjalo, mhlawumbi emaphandleni, okuba kule nto uyithethayo mhlawumbi akakho good apha kwitheory, unaso isakhono soba angaphuma esikolweni, mhlawumbi after school hambe yobetha i-gumboot dance phaa, khayobetha i-acting phaa kulaa art center mhlawumbi? Ukhulisa Usifeyila phi ingqondo, urhulumente? Yabo. Mhlawumbi ungathini? Ewe, urhulumente ndikhule ndimsola kakhulu, bhuti omdala. Ndisithi urhulumente usiyekele singabantu, kodwa apha ekuhambeni kwam ndazama uqiqa, ndazama uhluza, ndihlengahlengisa, ndafumanisa uba no man, urhulumente yena si-structure sakhe esi. Ibalulekile uba kubekho laa mntu uzawuchopha phaa eofisini. Ibalulekile futhi uba kubekho laa mntu uzawuklinela laa mntu phaa eofisini. Yabo, ibalulekile uba abe khona umntu oza mhlawumbi ozawuqhuba iteksi, iphinde ibalulekile nalo abe khona lo uzawubala Khona imali. ikonti. Yabo. So ngokwe-structure sikarhulumente wonke umntu uyafuneka and kandimsoli kurhulumente, ngoba xa sasuke sonke sihlale phaa eofisini izawuba khona ingxaki. Pha elalini yakho zikhona na izinto ezifana noma art center or zikhona izinto mhlambi or indawo for abantu abafana nawe, Flash, because I'm sure bakhona phaa kuni elalini abantu abafana nawe abafuna uyenza umculo or dancing or acting? Zikhona indawo, and if zikhona, how are you part of it? Phaa kum elalini, sisi wam, eish, azikho iindawo ezinjalo. Azikho iindawo ezifana nee-art center okanye iindawo zodlala abantwana, nditsho namaholo. Ndiyazihosta nee-shows. Ndikhumbula uqala kwam uhosta ishow phaa kum elalini kwango-2012. Saye saxoxa, ndaye ndaxoka ngoku ndiyocela iholo, ndathi uba saba nemeeting yolutsha, ngoba ndafumanisa uba ulutsha lisanikwa amaholo ngenxa yoba kwakhe kwakukho umlo ntontonto. So sathi siqhuba loo show apha, wavela uchairman xa bezojonga nyhani uba yimeeting leyo. Xa ifika Fika phaa, uperform. yofika siperforma phaa. Yabona ke ngoku uveske isabotage ke ngoku. Yasabhotajwa loo show leyo, yachithwa phakathi, abantu bahamba. So ndizama ukuthi akho ndawo zilungiselelwe ulutsha apha kum elalini, sisi wam, ngenxa yeemeko ezinjalo, and ke loo nto yenye yezinto ezisicinezelayo silulutsha, ngoba asikwazi uzibona uba mhlawumbi mna ndiyakwazi ujayiva okanye mna ndiyakwazi ucula okanye yabo, asinazo ii-platforms zezo zinto. Sure, but ndiyafuna ukuthi now, okay, azikho eziseko zikarhulumente ezinto sizibalayo, but uFlash Kumkani yintoni yena yenzayo ukuba okay, azikho ezinto, but mna ndinguFlash, yintoni endizawuphuhlisa ngayo aba basabona abasazemva kwam? Ndiyazama, bhuti omdala, ukwenza inzame ngokwamandla endinawo okwangoku. Ikhona ishow endiyihostayo iba seKing Club. Igama layo Conversation with the Crowd. Kulapho ke ngoku ndiye ndimeme nemvumi ezisakhulayo noomajayivana, wonke umntu nje onento afuna ukuyenza uba Ngathi uzasimema mos. Hayi, ndimema ke xa selizana kanjani uba akhe aziveze ebantwini. Emveni koko nabantu bachaze uba babona ntoni ngaye, bazame umphuhlisa kodwa okanye umkhulisa, bamncome okanye bamxelele loo ndawo asilela kuyo, ngoba ndiyakholelwa ukuba zezinye zezinto mna eziye zandichana. Mna bengingaqhelanga noperforma, performela abantu, ngoba azikho ii-platforms ezinjalo. Kodwa ndizazi qha uba ndiyayibetha le way, ndandikhe ndaperforma esigela once, yabo, njalo njalo. So ibalulekile nalaa nto uba xa usayiqala le way ukwazi uqhela necrowd uba okay, betha ngeli hlobo, yabo, njalo njalo, yabo. And ndizame nam ushera ne-information endinayo njengoba sendinexeshana noko ndiseJozi. Ndikhe ndahlala no-MT, ndikhe ndenza ingoma noYanga Chief, yabo. Ndizame nje ukwakha uba bona abalandelayo noko benze ngcono nakunam. Yeah, babe namava. Let's go back to Joburg. Okay. Intoni advice yakho onoyinika for someone who's in the Eastern Cape, right? Ndifuna ukubuza, Flash, mandiyibeke ngeli hlobo. Ey, Yabona ke isiXhosa sikhe sinditshwatsha. Ndifuna nje uyibeka ngolu hlobo. The fact that you had to leave the Eastern Cape, ne, and go to a different city alone and get scammed, get hunger, zonke ezaa zinto, ne. If bebekhona amathuba apha e-Eastern Cape for nawe uzibone etivini, nawe uzibone umculo wakho emamelwa countrywide, do you think you would have still taken that step? A sisi wam, uba mhlawumbi bekufana nangoku njengangokuba ndikuqhakaza mntase, ndizawukwazi ubukelwa ku-YouTube, ndandingenosithatha esaa sigqibo uba bekuleli xesha. Ingxaki ngelaa xesha zazimbalwa iindawo ezifana nezi, and ke mna ndiqale ngo-2009 le way, and ndizamile unkqonkqoza kakhulu iminyanga eminintsi, ibinyantswa, and abayinyanzi kuba mhlawumbi kutheni, bayinyanza kuba becinga uba le nto ayinohamba ihambe ifikelele phaa, into yerap yesiXhosa okanye kwathini. So kutsho kube ngcono unkqonkqoza ke ngoku xa bekhe bakubona mhlawumbi etivini okanye ukhe wavaya no-MT noko, ngoba yabona, okay, hayi noko ikhona ikhona into, uyabona. Sorry, Ntonto, ndifuna nje singene kulo mba. Eyi, kukho into phaa kulaa social media. He Ntonto, hayi, masikhe sime kancinci ngoflash. He mfondini, jonga, he is young, he is fresh, he's on the market, he is cute, he is handsome, yayiva? Yayiva, he has all those qualities to be a star. And then ke ngoku he raps and he spits, yayiva? And uyakuxelela uba, jonga, this is my life and I'm proud of the way I am. But ke ngoku, hey man, umntana abantu bamthi kra. Boom, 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 boom. Uyandikrwempa. Bamenza ithoyi. Ndifuna kha sixelele uba Fresh. Yeah, sisi. Ntoni leqwayo kuwe? Yintoni? Ntoni lengaka? Yintoni engaka? Ah, kaloku uflash sisibane, sisikhanyisi. Okay. Bekuthiwa ngumbane ke wena. Ah ah. Ubeka bathiwa ngumbane wena. Nale nto yoba ke ndiyakholelwa uba ndingumrepha wokuqala walapha ephondweni yoba ndithathe isiXhosa ndisibeke kweli zinga. Loo nto ke into endikholelwayo uba yiyo esikrwembana ngayo noogxa bam. Wonke umntu ufuna ibe nguye, akho mntu ufuna khaqwabe ngelinye ixesha. Well, masiye kule mcimbi wakho no-MT. Kanye kule nto sithetha ngayo ke social media. Kwathethwa, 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 kwacaba uqhawukene no-MT, kwathini, kwacaba kwakho nezithuko ezithi ayisuka akakho loyal noba loyal lo Flash lowo. Khasibalisele story nje briefly. Nohlukene njani no-MT? Ndizayishwankathela bhuti. Please. Mdala, ndizoba mde. Please. Kune sihlobo sika MT akhule naso, uLebu. Nayo sewasishiyayo. uLebu bekani manager pha MT Records. So emveni kokuba siye sashiywa nguLebu, ndaye ndathetha nomkhuluwa u-MT, simbiza ngoNdevu ke thina, ifani yakhe. Ndathetha noNdevu, ndamxelela uba, hey, nto yakuthi ndiyabulela mani, ngoba zonke izinto awundithembise uba ufuna undenzela zona uzifezile. Kodwa ngoku ndicinga uba ndithathe enye indlela. Kuba ke mna ndandinalaa nto uba yindoda enosapho lwayo, inomthwalo wayo, and nam ndinowam umthwalo ondiphushayo uba, hey fondini, funeka ukhawuleze ufike apho uyakhona, yabo. So andizukwazi ke ngoku xesha le ndoda ndiyaziyo uba inezinto zayo. Ndaphela ke ngoku ndiyibetha ngelo hlobo, kodwa ke yavela ngenye indlela kwi-intanethi. Ndiyacinga uba mhlawumbi naye ngelaa xesha zange mphathe kakuhle, ngoba naye wathetha ngelinye ihlobo esingazange sithethe ngalo. Yaphela ke ngoku nabantu bengenelela, abahlali kusithiwa andikho loyal. Kodwa ke mna ndabe ndiyazi uba unobangela yintoni. Ikhona iprojekthi oziqhubayo, ezipushayo kakhulu, and uyalandela njengoba senditshilo. Kukho there's this track ilapha uthetha ngomalume wakho phaa. Long live Mlusi. Ethi ndisothukile. Sothukile. Yeah, I'm not sure noba ke, ndisothukile. Yeah. Sure. Customer, ndisothukile. Uthuswa yintoni, kwenzekani? Content oyilandela ngoma qho. NdiseRhawutini apha, bhuti omdala. Ndifumana i-call ekuseni uba umalume wam udutyuliwe, uswelekile ne-girlfriend yakhe. Yandothusa kakhulu loo nto, bhuti omdala. And umalume wam ke bengomnye wabalandeli bam abakhulu kwasekhaya, ukuze bayazi uba oomama nabanye oomalume bam bandirepha, babexelelwa nguye umalume uba, uHlumi ke ngumrepha unendlela. Yeah, into ezinjalo. Nangokuphuma kwakhe etrongweni, nakwii-shows bendihamba naye xa ndilapha around e-Eastern Cape, sibe sonke kwi-VIP and bhavela. Xa ndikhona nazo nee-videos xa ndiperform lapha emva kwam naye, angibona uba So yaye yabuhlungu kakhulu kum loo nto, ngoba ngabanye babantu ebendiqonda uba ngase izinto zam zide zihlangane for uba impilo yethu sonke itshintshe, yabo. Kula, yeah. Okay. Getting emotional, guys. Ungalili, Guys, ungavuki. ndisothukile, Usothukile, guys. usothukile. Ndisothukile. With all of this said, this is on the album, right? Yeah. You are developing as an artist. Njengoba udeveloper, ne? And becoming uFlash Ikumkani, who else are you pulling towards le development yakho? Sisi wam, ndiyothanda lo mbuzo ngoba ngoku ndisandoqala ilabel yam. Igama layo ithi The Chosen Ones. Yeah, abakhethiweyo bodwa. Yeah, abaphuma Kwiinkalo ngeenkalo. Kwiinkalo ngeenkalo, yabo. Ndiphethe uSnoja. Oh, okay. We have him here on the show. Bakhona bonke. Mabeza, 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 mabeza. Usobona, usobona. Phethe uSnoja, ndiphethe noRayo, phethe noGhost. Ghost sandodropha ingoma naye, walapha eWest, eKing naye. Sure. I think umjita ngamnye makazichaze nje. Yeah. Just a brief, like 15 seconds. Ndiyamazi ke uSnoja. Uyandazi naye. Siyazana. Siyazana, no. Oh, uyamjonga najongana. Ah, sajongana sasa, yeah, yaba Hayi, andali into makaqhubi. Ya, igama lam ndinguSnoja. Ya, aka Fakade uZizi uDlamini. Lapha e-Eastern Cape, ephondweni. Yes. Oh, la inobuda Flash. Qhakaza, mntase. The Chosen Ones. Naswa. Le. Sharp, ndinguKitsy Ghost kwaseQonce, apply trade yam eRhawutini. Hola. Qhakaza, mntase. Qhakaza. Awunasiduko wena, bhuti? I'm Mutaung. Oh, okay. Kwanamne. How now? Okay, all right. We are doing this right now. Sure, guys. So these are the artists that are with you on this boat. Yeah. Okay. USnoja ke yena uqale urapper ena ephuma esiswini. So uqale rapper uSnoja ena, no, I'm being for real. He's like, he started rapping at the age of like 3, 4, 5 years. He was doing this. He would go on different radio shows and stuff like that. So he's been in the game like ukhulele So he's the eSpaza. chosen one. He's the chosen one. Sure. Exhibition 30th. Oh, Sure. on the Thank you, Buddha. Thank you, guys. Thank you so much. Ne? Also, on the 30th, March. Okay, listen, guys. Ne? On the 30th of March, Utaf is presenting Exhibition Thursdays. Now, when my co-host, my darling co-host, yabona ke ngoku, sizawubona ke ngoku, iFlash Ikumkani. Iqhawe. Ngokwalo. Yintoni emenza benguFlash? Because he is our headline artist on the 30th. And also, amatikiti, you can get them at CompuTicket. Izawuba lapha eDrifters. Yabo? So, Ningaphoswa, abahlali, nizifumanele amatikiti. Yes. Ikumkani izobe ilapha, uqobo lwayo. Ndihamba ne-The Chosen Ones, oSnoja, oGhost, nabanye nabanye. And also Flash, singalibali. In order for them to know kwenzeka ntoni, nini, phi, they must follow us on all of our social media platforms. Followisha uFlash, guys. IFlash, Flash Ikumkani. Ikumkani. Nifollowishe uQhakaza Mntase on Facebook, Instagram, Twitter, and also Tough. Yabona ke, guys, uTough nimfollowishe Isizungu sento. Ngowalapha e-Eastern Cape, uyazenza izinto zenzeke. Sure. So guys, That is literally what's happening in the Eastern Cape on the 30th of March 2023. I think you've opened an eye to the young people of South Africa, and especially of the Eastern Cape, that you are umntu to look up to, that you are umntu to like sit down, ungumntu ebantwini, even though you are the chosen one. Because you are Christian and you believe in God, and you believe that ukhethiwe, ne? Kunjalo kanye. I think word of thanks and a message to out Laa there. mntu ubukeleyo phana. Bukele. Andibulela kubo bonke abantu abandixhasayo. Bendisando-check ividiyo yomhluzi, i-approach u-500K on YouTube. Ndiyabulela kubo bonke abantu abandinika inkxaso, abathatha inxaxheba, bancame zonke ii-artist ezilapha emhlabeni, bakhe babukele uFlash iKumkani, intwana ekhulele ezilalini. Ayonto incinci kum leyo. Ndiyabulela kakhulu. Kubalandeli bam, ndifuna ukuthi ningalibali kuba ndingumntu. Umntu uhamba-hamba aphazame phaa naphaa. Kodwa ke siyafunda ngeempazamo zethu. Ndiyacela niqhubeke nixhasa nezinye ii-artist ezisuka ezilalini njengam, okanye naziphi ii-artist ezisuka kwindawo engekho lula uba ube yi-artist kuyo. Cela nizixhase. Ndiyabulela nakuQhakaza mntase ngendawo efana nalena, nakwi-TAF ngoba iye yandihosta nge-30 kaMarch, ningaphoswa. Ndiyabulela kakhulu. Well, kukangako namhlanje besikuphathele sona kwisiqendu sethu kwakunye noFlash iKumkani. Igama lam ndinguNtobeko uNtonto kaNkume. Ungalibali usubscribe, usilike, usilandele kumakhasi ethu onke onxibelelwano. I am CJ Audrey Nelana. Ndikhona napha kuFacebook, noNtonto ukhona napha kuFacebook, but it's very important for bana u followishe ku-Facebook no-Instagram. Kodwa kazohambe Asiperformelanga. engasiperformelanga. Soze. Asipe nje, Never. asipe nje. Uzasiperformela. I think he has 3 or 2 songs that he's going to give us. Yeah, 3 songs. Enye ndihamba noSnocha, enye ndihamba noGhost, then ndizanivalela ngotshintsho ke ngoku, ndihamba ndedwa. Hashtag Qhakaza Mntase. Wami umfutha upheli ke, ngahlasela nphezi, hlala nisendleleni ke, hlanganisa icash, push ixosa trap from elalini to the world, phethe yami gang uthi ixesha abalenzi, bingenza nantoni ubuzofaka imali kuqala, phethe namasosha uzolimala ubuzosiqala, push icash wejozi basilindile emakhaya, execheck ikhosi uba atsali then siyadwala. Came up from Nkeva ngoku ndisibhaqa sesentini. I don't give a fuck ubindaba zam uzithini. Hlala ndiphezu kweplan ndiyityani enemishini. Khaya ndifuna ukwakha ugogo ndifuna benemenshini. Idrink yam imdaka bayina siphila sinebheneli. Kalurephe ayishwe ina ngoku sendikwi-BET. Xa ndibuyile king ivele icace xa kwi-PTP. Nyani ndiliqhawe ngoku isiXhosa sikwelinye iziko. Ndingenza nantoni ubuzofaka imali kuqala, phethe namasosha uzolimala ubuzosiqala, siphusha ithesh wejozi basilindile emakhaya, execheck ikhosi uba atsali then siyadwala. China iza kwenzela imitha nge-hour, ebamuncu ebasawa nandenyuka bacinga ndisawa, yonke endiyenzayo ndiyenza ngepower, ungenzeli ngobuso becawa ngoba ndingayidiliza nethawa, basajonge kum abaninawa, nantsi ibhegi igcwele check-two, phethe wild dogs zezoo, ndisajayiva ndisestu, ndingadayiva ndiwe boom. Yeah, ubazali ndiyazadwadla, kule ndishaya ingwaza xa iplasi iqala imbadla. Ndingenza nantoni ubuzofaka imali kuqala, phethe namasosha uzolimala ubuzosiqala, siphusha ithesh wejozi basilindile emakhaya, execheck ikhosi uba atsali then siyadwala. Umfutha awupheli ke, ndiyahlasela ndiphezi, hlala ndisendleleni ke, hlanganisa icash, push ixosa trap from elalini to the world, phethe yam igang uthi ixesha abalenzi. Yeah. Shout out to my brother Snoja. Xhosa Trap. That's what it is. Aye. Let's reload. Next track up. For the real ones, I just couldn't really make it. Power hungry, knowing I'm a different dog, I hate it. Handling my business, you can never take my credit. Father told me things that some niggas can't hear it. Product of a grandmother, hope she lasts forever. Playing Afrobeats, man, I miss my nigga Trevor. These niggas tryna bring me to the level that's an error. Come from a different fabric, I'ma handle all the pressure. Light skinned niggas take a seat when I take a piss. I just whip my dick up cause I know that I'm a black king. Biggest rapper in my city, talk to me nice, please. I caught him with the card and take a picture, I'ma say cheese. I walk through the valley of the shadow of death. Yeah, pedal to the metal, ain't gon' stop till you stretch. Ain't gon' lie, I'm the best, I just know that I'm blessed. If I ever give it all up, you will be on the press. White Mercedes, like the 80s, where the ladies rock the daisies. It's amazing, while we're waiting, now you're playing, ass be shaking. White Mercedes, like the 80s, where the ladies rock the daisies. It's amazing, while you're waiting. Ixanduva lami likhulu ilalise emqolo ngokuflash me bakhulu ubusithini izolo yekunyanza abantu ngoba soze ulazi ngomso ewe iyadibana noko kuye kuba ngcono wenjula naye njengelanga laseqonce xa ndiphambi komboko ndithetha inyana soze ndixoxe zimincile iintshaba zam uzinqwenela ndifloke ndithe chukweyam ileyina soze ntoni isitoke bendithatha uluze ntshaba bezibuhlungu sanoluze ubuhlungu ntliziyo isebuhlungu yela unganikani mfethu ngoku ndinochuku andazi ngendiphi na ngaphandle komculo le uyiselayo ungayiseli iyayobisa ndinezinye iinke emzimbeni ndizohlobisa uba umoshila soze ndibize amapolisa ubuvuma ubone elinye icala ndizakubonisa uba ndiyadubuleka ndinguXhosa Park ndililizwe ndiliqhawe ndimele ilali besitraphe sentin nosaluka wam anixesha banithini ndiphile umbono wam xa ndiphambi komboko kuvele kucaca inqokonqoko kwasoloko ndithetha inyani nothi ubuqhophololo kuze ndifike apha ndincedwe lukholo seyintwana ikhula kwam ubendinalo mbono sozaphela umlilo wam ngoba ligcwele igogo ziyaphilisa iingoma zam ewe zinesondlo mnqono wam ifemeli yam ukuba iphile ngcono bayavala ndiyatyhuluba ndikhangela isikrobo sondela nganyeno nalo bhifu ubunesikrobo khala bakhuluwa bathi mninawo unguphopho zithetha ngam iintshaba zam inoba ndingumlomo. White Mercedes, like the 80s, where the ladies rock the daisies. It's amazing, while we're waiting, now you're playing, ass be shaking. White Mercedes, like the 80s, where the ladies rock the daisies. It's amazing, while you're waiting.